Langbreng Nodal LP School pathi longle. Keso bai arat kachesong pangtang nangma? Keso bai arat kachesong pangtang nangma? Itum akemang chunchetik, netum sangse. Itum akemang chunchetik, netum sangse. KSA long live. KSA long live. Keso bai arat long live. Keso bai arat long live. Longle. Nodal LP School pathi longle. Keso bai arat kachesong pangtang nangma? Keso bai arat kachesong pangtang nangma? Netum kemang chunchetik, netum sangse. Netum kemang chunchetik, netum sangse. Mar pusitame ladak kachesong hong klam along nanglitum ta apor nangchipidun pen pini laso ilitum keso bai arat akesung abang itum la-an sose Karbi Anglong adang pachethang nangpo akemang pen nanglitum kemang pen nangliphan suri suri akero pajirlo. Ahok lo mo pen ilitum rong asar atum pen tame arjulonglo, mate dak rong asar atum pen nanglitum tame arjulonglo. Kopi pusi laso Langbirik Nodi LP School abang itum khang nangji pu abangke. Aphrangsi abangke ilitum history relate adim do. Because laso a-school abangke ilitum 1938. That means before independent pen a-school. Pini laso school LP school chot kali, laso school higher secondary, college asonsi nangcheman nangpo. Lapuson a-school akeban adim along itum chi-preserve nangpo abang. Sitame mane mana bidi kanglim keklem atum, lapuson bidi langno nangkeklem atum, pini arnisi itum a-history si nangpangbo pu abangsi neli kejong nang itum. Especially itum kopilo education sector along abangke osomar kechelem alam kali. Pini ladak bikok, pini hadak toiji, ladak bikok, lapu toiji kam kali. Because laso angbong, laso school along ko-an lone Diso bai arat a-life depend lo. Example, pini arnisi nanglitum laso school abang kaprek adim pondetlo, mate pavedetlo, pachidotlo putangte ladak ke polling station pu pen ilitum chethanlo. Polling station ladak ilitum polling station le kelarlo putangte a-voter ID larpo, a-PAN card larpo, address larpo, ke kitu kedak der arat atum ke lapulo mai klemji, lapulo mai klemji lasi. Halahai a-sentiment do lasi, halahai a-sentiment along abangke la bidi langno kanglim keklem atum aphan ke nelitum chidon unde. Lasi laso media platform abangke neli kachoningri kangtung abangke lalo, ilitum education EM alangli kaiketa me education reformation aputhaksi alangli lam ningje. Lapen Karbi Anglong along kosonsi education pachingthurji ma, lapen Karbi Anglong riso ejang atum kosonsi lo kacharli paphrangji ma pusi alangli kaiketa me hala songbong Karbi Lo Charli Asong KSA atum pusitame laso education surveillance arong arong along kedam, a-school a-school along kedam pen itum pedan education awareness tame klemlo, lapen school school tame nelitum visit lo hala songbong pen. Anke putvit sitame laso Langbirik along ilitum Ganotsav along pusitame grade A vanver a-school lapen enrollment kave pu ta kali, ladak 80 plus enrollment do. Lasi lason a-school, mesen a-school kosonsi ilitum kepachipo. Lasi hala songbong abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen Diso bai arat tame chidon unde pusi puji, ako laso kemang ilitum chunchetik abangke chesongbomji, lapen ako kaprek jodi bidi kanglim jodi keklem putangte mo akethi kachesong reng nami nelitum KSA pen lapen Diso bai arat pen chirup pen tum paklangponji pusi nelitum ladak klardak paidak pen nanglithon tame lamthe nangpachidunlo, kardom. Si pini ladak Diso bai ahavar Langbirik Nodi LP School lapen Chandra Sing Terang ME School labangso kapachingvui put pen alam. Lasi ilitum la Langbirik Nodi LP School aphurkimo abangsi neli asap u than-ik chompo. Lasi labangso a-school abangke non pining an arta ningkan 46 bak pleng-elo. Labangso a-school kechengsi ke Singhason Anglong Rongmanpi pu a-school si establish. Alangli non karlitang Chandra Sing Teron aphrang ke DC office along turuni alangli henlo kachepadukcheng. Lapen labangso adunthu Dondiram Phukon pu Nagaon Purunikudam asor alangli sitame thanlo. Lapen ako aphi thi dothulang Dilai Sarso Rongpi pu alangli labangke 1938 pen permanent padam-iklo. Lason vangbom vangbom pensi ako labangso school ladak Hedong along abangke Karbi Anglong vote kepicheng aningkan-iklo. Lasi halaso ahut vote kejokcheng ke la Langbirik Nodi LP School pu Hedong. Pu pen ako vangthu laso arong nangchetrek iklo, ok-ik pen ke dak Disobai vangphitlo. Lasi labangso school along la mo pen ili banghini bangkethom asar atum aphan amen taramdet aphi dak rong isi alangli non karlitang Kehai Bey labang ke akai juthu asonlo. Lasi halabangso ahut pen ilitum la Langbriknodi LP School athanbang atum lapen ke ladak kacharlidun osomar kadokave kethe keding atum nangkeman ta dolo, mane sakori bakori sorkar amo lahai kachoklemdun long ta dolo. Lasi labangso school along ke ilitum non pini arni dak Disobai along sitame Langbriknodi LP School pusi voters kadokave sita polling center dobomlang. Lasi la non kejaponbom ilitum kethe keding CM pen danglok, Education Secretary lapen ilitum local MAC kadokave sitame labangso school labang Langbriknodi LP School pu amen padovera kai ateng kai amang chelongthu asonte mepar pu pusi neli ahin pen Disobai arat ahavar pen choningri-iklo, kardom. Ning dukpiklo, ning oipiklo. Lasi jasemet Karbi Anglong non kacharibom, Autonomous Council along kacharibom CEM pen chenglok, Education EM pen chenglok, lapen dak netum la local MAC akehai atum aphan pusitame itum dak Disobai arat atum choningri, labangso a school abang abangke jatejen nangkeponpidetji mate kepavidetji labang abang klemkedet sakimi athema laso keklemlo pute netum Disobai arat atum ke mumu pusitame lake netum tingne un-edetji. Lasi labangso abang alangtum la Education EM aphan choningrilo lapen ke non Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan pusitame choningrilo lapen dak netum local MAC akehai Amarsing Tisso aphan choningrilo, labangso nangtum angbong chingvai chingsai ra dak prapjin pen labangso school puthot nangparengthuji aphan labangsi netum jasemet Disobai arat atum choningrilo. Diya Butung atum aphan pini laso aphuthak la Langbriknodi LP School pu laso aphuthak nangtum media Butung kangvangpon neli aphrang nanglitum media korte aphan choro padikrimlo, la chorolo. Laso ahoklo ilitum ladak Sondros, keba Disobai la Langbriknodi LP School la non pini penap kalilo. 1978 pen non an pulote ilitum 46, ningkan 46 an arta dotanglo laso high school. Laso high school pu ke nelitum ho nelitum akesar akai pen non nelitum a-ove ta laso school si charlilo, pen non nelitum osomar anta dak si charlilo. La-an arta pen jongsi do pen jongsi non pini penap laso high school jongsi kanghap cheki pu abangke nelitum Disobai ahavar rong koi sose arong asar atum ta labangke chidon un-e pen laso school abangke ajat pen pu non laso Langbriknodi LP School abangke laso school abangke pareng nangji pusi nelitum ta la rong 19 arong asar pen danglok, mekar asar pen danglok, rat det pen danglok ta pini kachiningridun ke lalo. Non ilitum Team Karbi Anglong atum aphan seta ilitum akhai hemari pulo, Doctor Tuliram Ronghang aphan ta laso Langbriknodi LP School abangke dak Disobai along pareng nangji pusi neli chiningrilo pen la Education EM Richard Tokbi aphan seta laso school abangke ajat pen seta nangtum nangpareng pine pulo pen non ilitum kekhibom, ilitum se keba MP Amarsing Tisso akhai aphan ta nelitum rong asar pen ladak Disobai angkang rong ingkoi sose arong asar mate chiningrilo laso school abangke non pini penap kalilo. Ho ajir dingkui pen pining pen ningkan 46 an arta dolo pu laso school abangke parengthu nangji pusi nelitum kadokave la rong ingkoi sose arong asar pen ta labangke pini amei along masi nangtum laso news along kelang atum an abangke ardi nangpi nangji pen laso school abang parengvek nangji pusi nelitum kadokave la Disobai havar arat pen danglok pini laso abangke nelitum pini ningjepondet-lo pen nelitum laso abangke nangtum un-an ke la prapjin pen laso school puthot ako dak ke isi alam pulo ilitum dak ke polling center pen Langbriknodi LP School laso polling. আজি আমাৰ ডিচবাই ৰাইজৰ পৰা যিটো গণতান্ত্ৰিকভাৱে যিটো আন্দোলন, আজি কিয় আমি আজি ইয়াত বহিবলগীয়া হৈছে? আজি আমাৰ আটাইতকৈ আমাৰ দুখৰ কথা, লাংব্ৰিকনদী LP school নামত যিটো ইমাগ্ৰেশ্যন নামত যিটো চন্দ্ৰ সিং তেৰাং ME স্কুলত যিটো একেলগে মিলিত হোৱাৰ কাৰণে আমি ডিচবাই ৰাইজৰ তৰফৰ পৰা বহুত দুখিত আৰু আমি নিন্দাও কৰিছোঁ। আৰু আজি আমাৰ কেইটামান দাবী আছে। প্ৰথমতে আমি ইয়াত Langbrik Nodi LP School since 1938, before India Independence Day স্থাপিত হৈছে। গতিকে ইয়াত মেক্সিমাম ইয়াত 3000 এবভ ইয়াত ভোটাৰ জনসংখ্যা আছে। গতিকে কোনোদিনে আমি এমালগেমেশ্যন নামত যিটো চন্দ্ৰ সিং তেৰাং ME school আৰু লাংব্ৰিক নদী LP school যিটো মিলিত হোৱা কোনোদিনে আমি মানিব নোৱাৰোঁ, আমি দিছুবাই ৰাইজৰ তৰফৰ পৰা। আৰু আজি আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমাৰ কাৰ্যবাহী সদস্য CM ডাঙৰীয়া যিটো আমাৰ দিছুবাই যিটো দাবীটো, এই দাবীটো আমি, এই দাবীটো অতি শীঘ্ৰে আমাৰ যিটো দাবীটো পূৰণ কৰাৰ কাৰণে ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিব লাগে বুলি আমি দিছুবাই ৰাইজৰ তৰফৰ পৰা অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু ইয়াত পলিং ষ্টেচন আছে, গতিকে এইটো পলিং ষ্টেচন যিটো আঁতৰাই দিয়াটো আমি বহুত দুখিত। গতিকে আমি পৰৱৰ্তী কালত যদি আমাৰ দিছুবাই ৰাইজৰ দাবী যদি কোনো ব্যৱস্থা গ্ৰহণ নকৰে, তেন্তে আমি পৰৱৰ্তী কালত আমি গণতান্ত্ৰিকভাৱে আমি সংগ্ৰাম বাধ্যত কৰা হ'ব। পৰৱৰ্তী কালত যদি আমাৰ যিটো দাবী, যিটো স্মাৰক পত্ৰ যদি আমি দাখিল কৰিব, আমি মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য আমাৰ ডাক্তৰ তুলিৰাম ৰংহাং, লগতে আমাৰ এডুকেশ্যন EM মাননীয় ৰিচাৰ্ড টকবি ডাঙৰীয়াও আমি স্মাৰক পত্ৰ প্ৰেৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি সাজু হৈছোঁ। Ahok lo, neli sitame dak Disobai ke neli hem lo. Laso school pen ke tebokpik lo neli hem sitame. Lapen neli sitame labangso school pensi LP school kedun kecheng lo. Ha neli bihek pen ta labangso school pensi kedun kecheng lo. Dak pensi neli ta nangkacharli kecheng lo, ABC pen chenglok, 1, 2, 3 pen chenglok, laso atum si neli ta nangkacharli lo. Dak pensi nangthek lo, nangre lo, non charlidun lo, non university angdeng sitame ledun lo. Lasi neli pudamji bang lapulo, labangso school, mo pen lapu sir atum sitame pulo, labangso school ke a grade ke, Gunosop tin tame a grade A si kelong. Pulote labangso school aphan ke ansose, koson lapupo ansose ke preserve pon thu nangji, la ansose kepachingthur pon nangji, kepachingthur pon nangji aphansi kemang pon thu nangji. Tebon pon phit sitame pini abang ke labangso school katrekji aphansi matha pon rong. Lasi neli ahin pen kachiningri atum lalo, Karbi Anglong Autonomous Council atum kachinghon nei, akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan dak Disobai rest tame ning chethepik, lasi sir, nangli labangso school aphan kaike ateng ma kepathithedetji aphan nangliphan ilitum hem pen chiningrilo. Lapen ilitum kachinghon nei Education EM akehai Richard Tokbi, alangliphan sitame chiningrilo, labangso school kepathi ponpedetji aphan. Lapen dak Disobai angkang arat a-osomar atum aphan la ansose kepacharli ahin nangkacherap nangchetongdunji aphan sitame alangli ahin sitame chiningri pon-iklo.